segala amal dan taat yang batin, yakni ibadah-ibadah yang ada di dalam hati. Jadi hati ini sesuatu yang sangat amat canggih, yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai sesuatu yang luar biasa di batang tubuh manusia. Hati sudah memiliki kecanggihan yang luar biasa sebelum alat-alat kecanggihan muncul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punya hati. Beliau bisa melihat kejadian-kejadian yang silam, bahkan kejadian yang beliau hadapi di zamannya beliau, bahkan kejadian yang akan datang terjadi. Banyak hadis-hadis Nabi yang menyatakan akan datang masanya atas umatku begini, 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 begini. Semua adalah kecanggihan hatinya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hati ini apabila semakin berasih, maka semakin canggih, semakin mencelang, semakin antik. Bahkan sebab kesucian hati yang dimiliki oleh Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, beliau melihat langsung langit pertama, beliau diizini melihat langit kedua sampai ke langit ketujuh. Bukan kira-kira lagi, tapi fakta yang dilihat beliau. Beliau telah memasuki yang namanya surga. Semua yang ada di alam semesta ini, apapun permasalahannya, Rasulullah diberitahu. Kenapa? Karena hati beliau suci dan bersih. Beliau dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian disambung oleh pengikut-pengikutnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hingga Nabi pun pernah bersabda, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Kalian hati-hati dengan pandangan nurnya orang wali, karena dia memandang bukan dengan mata, tapi dengan ketajaman hati yang suci dan bersih. Dulu Habib Saleh Tanggul, di Tanggul itu ada orang Beelang minta supaya didoakan dapat rezeki nang banyak, sugih. Ujar sidin, hakunlah ikam, kudoakan sugih tapi duitnya haram. Ujar nang datang, kada hakun baik, anti ulun sugih lawan duit nang haram. Itu di salakupiah nyawa apa? Di salakupiah nyawa itu apa? Ada nomor buntut. Matakah yang melihat? Kada. Kenapa sidin tahu? Di salakupiah ada nomor buntut. Inilah kesucian, kebersihan hati Habib Saleh Tanggul, hingga kecanggihannya muncul. Kawa melihat bandanang di salakupiah. Iya kan? Syekh Saman Al-Madani, gurunya Datu Kelampayan, saat orang datang ke rumah beliau berkunjung dan bersilaturahmi, meminta amalan, ya Syekh Saman, ulun minta amalan, di kampung ulun ada tajuk nang katuju mengambil, merampas, merampok duit, dan kebetulan itu bobohan pemerintah. Bapak paksaan mengambil, merampas harta kami. Ulun hendak selamat, apa yuk amalan nang bagus lawan ulun? Di antara 99 ngaran Allah yang ada itu, nang cocok tuh lawan ulun, ulun amalakan. Kata Syekh Saman, sebut namaku 3 kali. Diulang lagi oleh laki-laki ini. Ya Syekh Saman, amalan yang ulun pinta asma Allah. Apa nang cocok lawan ulun? Kata Syekh Saman, sebut namaku 3 kali. Rupanya merasa kada sinkron, merasa kada puas nang ditakuni asma Allah, tapi jawaban Syekh Saman, sebut namaku 3 kali. Diulanglah kali ketiga pertanyaan. Ya Syekh Saman, asma Allah nang cocok lawan ulun apa?
Syekh Seman langsung berkata, karena orang ini berangkat dari Swiss menuju Madinatul Munawwarah pakai kapal. Kata Syekh Seman, apakah kamu masih ingat bahwa kapalmu terdampar, kapalmu hampir karam, nang nyawa kiau siapa, nang nyawa minta tolongi siapa? Padahal kejadian di tengah laut itu kededanang tahunya, kecuali bobohan kapal itu sendiri. Dan nang beelang ini seikung aja lawan Syekh Seman. Artinya Syekh Seman tahu kejadian yang di tengah laut itu. Padahal nang datang ini kada bahabar, kada bekesah. Ini yang dimaksud dengan firasatnya orang beriman. Karena firasat di atas siasat dan politik. Jadi kalau politik dan siasat masih kalah dengan firasat. Karena mereka punya kecanggihan yang lebih canggih daripada yang canggih. Itu sekelumit dalil bahwa bila hati berasih, nang canggih-canggih keluaran. Nah ini, sampai saking hebatnya itu hati, saking canggihnya itu hati, apa nang mereka kehendaki jadi. Saking berasihnya hati, saking sucinya hati, japai batu hendak jadi duit, langsung jadi duit. Kayak model inya nang mengatur alam, kayak inya nang mengkimia alam. Kalau kimia campur ini campur itu, ini ditunggu dulu baru jadi. Ini kadang tapak tangan di atas batu, buka batu langsung berubah jadi duit. Bukankah kecanggihan kehendak mereka mampu merubah batu menjadi duit? Karena hendak. Itu semua kecanggihan hati yang digambarkan oleh kecanggihan anggota dan batang tubuh. Datu Kelampayan di Hadramaut hanya dengan mencalok ke belakang sudah kawa memutik kesturi, dan kesturi adanya hanya di Martapura. Berarti tangan Sidin ini sampai ke Martapura. Langit yang beliau pinta, langit turunkan sekarang air hujan susu. Langit kada kau indah. Ya sama subbi laban walad Abdallah dakhal adan. Langit turunkan susu sekarang juga, karena anaknya Abdullah orang Martapura mau masuk ke kota Adan. Artinya saking canggihnya, bahkan mereka hanya bergeretek aja, hati itu hanya abut malaikat mengabulkan geretek hati bubuhannya nih. Nah, jadi setelah fakta-fakta itu berarti kita harus bujur-bujur membarasihi hati. Nah, bila barasih lalu rami, nyaman. Kamar aja kalau rigat kada nyaman. Kutang cawat begantungan, sasapu terbalik ulas tilam tahambur, belum lagi bantal bepulau. Mana bakas liur, mana bakas menek. Asing barasihan maka tahan pulang kada nyaman. Belum lagi baunya belum lagi mun rapi barasih lain juga lagi barasih. Nah, jadi membarasihi hati hukumnya wajib. Sebenarnya kita kada perlu alat canggih. Kalau hati sudah bersih, kedada yang kawa melebihi kecanggihan hati. Kedada. Guru Bangil, Guru Syarwani Abdan, manakala almarhum guru sekumpul datang ke Bangil untuk minta dibimbing dan digaduh. Akhlaknya Guru Bangil ini kada hakun kada mau. Akhlak bukan kada mau, ini ada akhlak, ini akhlak. Ndak kada pantas, ndak kada bisa. Dibawalah oleh Guru Bangil, guru ini ke Kiai Falak. Berdapat di sana banyak tamu-tamu. Sidin duduk jauh-jauh. Kada berapa lawas Jaini kita bulikan. Kiai Falak menyuruh unda menggaduh nyawa. Bapender kada, ngomong kada. Halo Pang, assalamualaikum, waalaikumsalam. Masuk. Apa kabar? Kada. Dudukin berjauhan. Mereka bicara hati ke hati. Ini kecanggihannya hati. Jaini balik sudah. Unda disuruh guru apa Kiai Falak, apa? Nggaduh nyawa.
Kiai Palak lah yang mengharap Syarwani sadang sudah bersembunyi, sadang sudah nyawa bersembunyi di Bangil sini. Ayo panggani unda, karena guru Bangil ke Bangil bersembunyi. Nah ini, nah jadi membersihi hati ini didukung oleh Nabi pulang. Nabi nang menyuruh, inna fil jasadi mudghah, di awak kita ini ada segumpal daging, idza saluhat saluha sairul jasad wa idza fasadat fasada sairul jasad. Bila nang segumpal daging ini bagus, bersih, bagus semenyaan batang tubuh. Tapi bila inya hang, alatnya ini hang, kalau dihidupi dah atau loading terus kada muncul napa-napa karena virusnya menyeraput, fasada sairul jasad, maka semua anggota umpat hang, umpat rusak. Ala wahyal qalbu, jar Nabi nang menentukan segumpal daging itu adalah hatimu. Nah jadi nang anum-anuman hati, hati nang dibarasihi, barasihi hati. Muha bang guru barasihi dua. Kalau pembecelemot lawan lumpur nih, biar janda muhanda becelemot lumpur asal hati unda aja bersih, ini mau disuruh pang mandi kita juga. Bahkan belum kawin lagi hafal sudah nawaitu rob al hadasil akbar anjami'il badan, niat junub. Belum kawin hafal sudah. Kenapa? Karena tiap hari mengocok. Jadi mah hafal mandi wajib. Nah ini kecanggihan hati, Masya Allah. Oleh karena itu ada bab apa-apa gerang nang baik diisi di dalam hati ini. Jadi aplikasi nang masuk ke dalam hati ini apa-apa. Sedangkan hati selalu menerima aplikasi apapun, sanggup. Jadi memasukkan aplikasi ini nang baik-baik. Jadi lalu kena jakanya HP ikam tuh aplikasi menggambar, cari nang bagus. Ya kalau jadi bila menggambar tuh lalu hasilnya bagus karena aplikasinya bagus juga. Iya kan? Aplikasi SMS paksa dulu menginstal bahasa Arab karena HP misalnya belum ada isi bahasa Arab, dimasukkan bahasa Arab supaya kawa kena mengubah bahasa Indonesia menjadi huruf Arab. Nah diinstal dulu, namun kadang menginstal kayak mana mengirim bahasa Arab. Hah? Paksa bahasa Latin. Aina anta alif a i n a itu aina lah. Amunnya huruf Arabnya nang timbul sudah aplikasinya ada kan nyaman. Nah tinggal nang dikirimi ini ada pulang penyambutan aplikasi bahasa Arab. Karena bila ada penyambutan aplikasi bahasa Arab nang timbul kotak-kotak. Pulang nih. Kirim hasil itu. No, bismillahirrahmanirrahim atau assalamualaikum. Cuma nang masuk nih ini HP nang menerima nih. HP-nya ada aplikasi nang menerima nang itu. Iya nang lalu kotak-kotak. Ini kadang-kadang guru menerangkan inya kada paham kenapa inya masih belum beisi aplikasi nang guru menerangkan ini. Ini aku bepender nih supaya bubuhan nang anum-anuman nih paham. Supaya ngerti sedikit padahal aku kadang ngerti juga pang lah tentang HP, tentang internet. Nah kadang ngerti benar juga cuma sedikit tahu. Nah oleh karena itu apa nang patut dimasukkan, nah apa nang kada patut, nang kada patut ini apa bila nang kita masukkan yang ini hancur aplikasi yang lain hang bertahan membuka tuh putar itu aja nah cungol kada. Ketahui olehmu hai saudara kami yang menuntut akan negeri akhirat bahwa murad atau maksud dengan taat yang batin itu yaitu segala perangai yang kebajikan dan sifat-sifat yang kepujian. Nah itu maksudnya tadi. Isinya hati itu yang baik-baik. Dan murad dengan maksiat yang batin itu yaitu segala perangai yang kejahatan dan sifat yang kecelaan. Nang kada bagus jangan dimasukkan, ya kan? Nah seperti yang telah lalu segala sifat kecelaan itu pada bab yang keempat, ria, ujub, ya kan, sombong, itu semuanya nang kada bagusnya. Nah
Jadi pemulaan masukkan dulu aplikasi ke dalam hati sesuai pesan-pesannya ulama, wa qaddimin niyyata qabla al-amal. Nang dikahandaki hati ini apa gerang, nah itu dulu dibujurakan. Bilanya kehendak kita ke padang luput, hati jadi luput. Bila kehendak kita kepada padang kadap, hati jadi kadap. Nah bila hati ini menghendaki nang bujur lawan nang tarang, hati jadi bercahaya. Maka pemulaan yang harus kita teliti, hatiku nih hendak apa. Nah hatiku nih hendak apa. Hati itu adalah makhluk yang sebenarnya baik dan bagus, cuma karena dijajah oleh yang namanya nafsu, hati ini lalu terpaksa menggiring nafsu. Paham nggak dulu tak? Paham nggak? Nafsu ini yang bila menjajah lawan hati, hati tadi kadakawa mengeluarkan pendapat, ngaran jajahan, dijajahi, dibudaki. Nah berarti membunuh akan nafsu adalah lebih awal, karena penjajah ini dimatii dulu. Mun kada kena si hati ini kada merdeka kasihan. Faqtulu anfusakum kataba alaikum. Tafsir batin ulama mengatakan bunuhlah olehmu akan nafsumu. Nah, supaya kamu merdeka. Selama ini kita selalu ihtarus lawan nafsu, ihtarus kada kawabe indah. Nafsu itu satu, sukanya mengesahkan dirinya. Nah itu nafsu, itu nafsu. Jadi nang sugih hendak ketujuh mengesahkan kesugihan inya, nang alim ketujuh mengesahkan kealiman inya, nang beramal beribadat ketujuh mengesahkan inya rajinan beribadat. Semua ditujukan ke dirinya, suka banget. Nah inilah sifat penjajah yang datang dalam ruang lingkup hidup kita. Inya datang menjajah, nang di sebarluaskannya, nang di gawinya, yaitu menampilkan dirinya hebat, harap. Nah, setelah menampilkan diri hebat dan harap, lalu meminta-minta, dipuji, disanjung, dihormati. Nah itu. Nah sekarang kita nang anu, kenapa jadi sembahyang pina rajin di tengah orang banyak? Misalnya nih, maka bacaan pulang, nyaring nggak pulang, komat segini, tengah orang banyak, Allahu Akbar, nyaring tuh bang, Fatihah tuntung surahnya Yasin, menampayakan, undani hafal, paham nggak tak? Paham nggak? Nah bila menampayakan diri ini hafal, pasti ada yang dipinta pujian, sanjungan, kehormatan. Itu pasti sudah ada yang ditagih. Maka bilanya dapat tagihan kok, gonol hidung pada bibir. Nah apa napa pendar tak? Bos itulah rajin bener di ibadat, mulai ajen sampai bewirit digawe. Hanya ada tahu aja. Koyo benar. Ketujuh tadi ya kamu ngaji jako. Bila ada orang lain lagunya, bila kada ada orang, ini kada ada orang nih, sampai rakit atit aja sakit kepala, kada paham, ampun, kada suah bang rakit atit tuh sakit kepala lah. Ini aku benar ya guys. Nah, bunuh dulu nafsu nih, bunuh dulu. Artinya inya hendak tampil tuh nah bunuh. Pelampangi padahal nang nyawa tampilakan tentang harta dan kekayaan itu lain ampun nyawa, itu ampun orang, ampun Allah, mamai dulu lain nyawa, ampunnya nyawa ini kada bisin apa-apa, nyawa ini kada ada beisi apa-apa. Ilmu nang nyawa tampil-tampilakan tuh nah nyawa hendak tampayakan orang, nyawa hendak tampil duduk di warung aja bapandar ma'rifat. Tujuannya ada bang supaya gratis. Guru besar dan anu
ke warung kita apa bepender no marifat aja di warung nang mendangarakan ini bubuhan nang selawar handak inya tadi pahana menampayakan bahwa inya bisi ilmu marifat inya ini bisi ditampayakannya tuntutannya iya tadi diantaranya gratis. Maka bila orang telah mengabulkan tuntutannya nih pian gak usah bayar nah paham situ ya mudahan beberkat aja warungnya wajar wah beberkat napa warung orang habis hari-harinya wah mahantupnya ngasih bayaran nafsu nyawa kada bisi apa nyawa mengaku-ngaku anda menampayakan sugih kada bisi alim kada bisi nyawa. Lalu ujar ulama qatlun nafsi bitabarri anil hauli wal quwwah, membunuh nafsu dengan cara merasa dan meyakini diri kita ini la haula wala quwwata. Itu pedangnya, pedang membunuh nafsu itu la haula wala quwwata. Nafsu nyawa kada kawaba apa-apa dan kada beisi apa-apa, itu nyawa la haula wala quwwata. Oleh karena itu kalau kita dipanggil hayya 'alas shalah, jawabannya bukan tapi jawabannya la haula wala quwwata, supaya nafsu ini kada umpat. Karena mun nafsu ini umpat mau kam sembahyang nih kena ngalih mun sinang nakal ini umpat. Ya Allah, masalahnya bila inya umpat sembahyang kena ngalih, kena menampayakan naon sembahyang, kena minta dipuji, kena minta nya umpat. Jadi sembelih dulu. Kayak apa cara menyembelihnya? La haula wala quwwata. Nah, illa billah. Nang jadi kawas sembahyang nih anugerah Allah, kebaikan Allah. Berarti ini nih kebaikan Allah. Bila ini kebaikan Allah berarti nang baik siapa? Allah. Kita pun ada bisi kebaikan. Kalau kita kada bisi kebaikan berarti kada ada kesah. Kalau kita kada ada kesah, jangan berkesah-kesah. Bujur ada. Nah, ranai aja. Kalau nang kita gawin ya Allahu Akbar, Fatihah, surah, rukuk, itidal sampai salam, ini fadlullah. Ini rahmat Allah. Ini kebaikan Allah. Kalau ini kebaikan Allah berarti nang baikan tuh Allah, bukan kita. Berarti kita kada bisi kebaikan. Kalau kita kada beisi kebaikan berarti kita kada ada kesah. Kalau kada ada kesah jangan berkesah-kesah. Orang kada beisi apa nang berkesah? Jelas kan? Nah, dengan memati nafsu, satu bitabarri anil hauli wal quwwah. Dua, nafsu itu orangnya, ini kita harus tahu sifat penjajah. Nang menjajah kita nih, terpengaruh ada kita. Nah, satu nang kada boleh terpengaruh kita, jangan keumpatan menampilkan diri, itu sifatnya penjajah yang jahat lawan diri kita. Nang kedua, sifat inya itu kada pernah merasa puas. Nah, itu nafsu. Jadi satu hendak dua, dua hendak tiga, tiga hendak empat sampai habis. Jadi perasanya si nafsu ini merasa harus meningkat terus. Ya nang jar ulun, mengejar dunia ini jangan lawan nafsu tapi lawan hati dan akal. Kalau nafsunya nang masih hidup, akal dijajah, hati masih dijajah, nafsu ini hendak tasugih pada orang. Nah, itu nafsu, itu pangbahayanya. Hendak temewah pada orang. Selama nafsu yang menguasai hidup kita, itu kita ada kau pindah pasti hendak tasugih pada orang. Orang kada tenang bisi motor, kita sudah bisi motor, pokoknya sugih dari pang pada orang. Sekalinya melihat di kampung lain, orang bisi apa? Motor temewah pada seorang, becari pulang nek, mau becari pulang, sampai siang malam supaya dapat duit. Kawan nukar motor nang temewah pada orang nek. Sekalinya mbah nukar temewah di kampung lain ada lagi nang taharat helikopter mendarat, mati kutu. Berpikir pulang nek supaya taharat lagi pada dang itu, nah cari pulang duit. Apakah caranya, kayak apakah sistemnya, yang penting duit bertambah banyak supaya kawan nukar helikopter. Apa artinya tak sibuk bertambah kan? Nah, gawian bertambah, tukang nafsu itunya. Tapi puas lah, kada pernah puas. Apa hendak labih bang pada orang, sedangkan kita nih hendak labih pada orang, pasti ada nang labih pada kita. Tuh udah kau dilawan sudah, nang kayak apa aja pasti ada nang labih pada kita. Nah, lalu ada sing ampihan, bahkan 24 jam pol kesibukan. Nah, ini nang maok nek. Nah,
sibuk karena menghargai supaya lebih pada orang sugihnya, lebih pada orang mewahnya. Oleh karena itu kalau akal sama hati itu orang baikan, cuma karena dijajah kerakobo kutik nangaran dijajah ini kerakobo indah. Sebenarnya si akal lawan si hati punya pendapat asal cukup, itu sebenarnya ampunnya akal lawan hati, cuma lingkungan menguasai yaitu nafsu kerakobo indah. Nah oleh karena itu bila orang kawa satu kada berkesah-kesah karena memang apa nanti kesahkan kelebihan kemuliaan kebesaran. Nang kedua bercari dunia ini asal cukup selamatan sudah. Nah orang itu insya Allah telah benar berjuang melawan hawa nafsu. Perang Badar, perang Uhud, gonol-gonol perangnya. Ujar Nabi halus. Ada lagi nang gonol pada nang ini yaitu jihadun nafsi. Perang membunuh nafsu. Bila sudah mati nafsu baru merdeka. Nah setelah merdeka itu awal sejarah, awal sejarah. Nah hanyar tadi hati tadi ditajak kehendaknya apa gerak nang bagus. Nabi sederhana berucap innamal a'malu binniyat faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fahijratuhu ilallahi wa rasulih wa man kanat hijratuhu ila dunya, dan seterusnya. Saat Nabi hijrah ke Madinah, Nabi berkata barang siapa hijrah semua tergantung niat. Hijrahnya sama tapi niat yang membedakan. Ada yang hijrah asal parak lawan Allah dan Rasul, wani malapas apa nang ada di Makkah karena hendak parak lawan Allah dan Rasul. Padahal jakannya berpikir-pikir tanyaman gawian di Makkah pada di Madinah, cuma nangaran hendak mau umpati Rasulullah parak lapasnya nang di Makkah umpat ke Madinah dengan alasan hatinya kencang asal parak Allah dan Rasul. Ada pulang seikong sekelompok nang jadi umpat ke Madinah ini berpikir hendak bercari. Jadinya ke Madinah ini umpat Nabi juga, cuma nang dipraktekannya berdagang, berusaha. Ada dua nang buka ke Madinah umpat lawan Nabi ini berpikir di Madinah bebinian bungas-bungas undah hendak kawin ke Madinah. Semua tergantung niat. Jadi turun ke majelis ada nang hendak mendapatkan ilmu, dapat ilmu, memang itu niatnya. Ada nang hendak berjualan aja ke Masjid Jami sini, berjualan ini. Ada juga niatnya dasar hendak bercucuntan Masjid Jami nih, ma'amalakan pasan guru, ambil nang baiknya tinggal nang buruknya. Ini tupangnya jadi undan kayak ini gawian sidin juga masane itu tafsir nyawa. Ada juga nang turun ke majelis tuh, unda turun ke majelis menenangkan hati di rumah unda anu bete. Innamal a'mal. Ada juga nang berpikir di majelis malam minggu tuh jar banyak bebinian kalau pun unda terdapat jodoh. Nah, innamal a'mal binniyat. Nah, bujurakan hati. Bila hati bagus, insya Allah bagus jadinya. Nah, supaya bagus nang dikehendaki ini adalah ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Asal Allah ridha itu pang nang dikehendaki. Unda nih hendak di dunia nih asal Allah ridha, jangan menyangiti unda, itu pang unda hendak kancang-kancang hati mahendaki ning itu, lalu membuktikan hendak ridha tadi menggawi nang disuruh. Kenapa jadi menggawi disuruh? Asal Tuhan jangan sangit, itu aja. Nah lalu apabila kita gawi bujur aja berarti Tuhan kada sangit. Ya Allah gawian bujur aja, kada ada niatan lain selain menggawi sembahyang, menggawi puasa, asal Tuhan jangan menyangit, tapi menggawinya sesuai aturan dan prosedur. Aturan sembahyang ada, prosedur sembahyang ada, aturan sembahyang ada, prosedur sembahyang ada, puasa kayak itu juga, zakat kayak itu juga, haji kayak itu juga, semua ibadat kayak itu juga. Bilanya bujur pasti Tuhan ridha, pasti Tuhan ketujuh. Bila sudah Tuhan ketujuh, sudah asa dapatam, sudah upah. Mau disugihakan sidinkah? Ada apa? Mau dimiskinkan sidinkah? Ada apa? Kenapa? Yang penting Tuhan ridha. Unda biar Tuhan menyugihakan tapi sidin sangit lamun unda dah hendak.
unda biar dimiskinakan sidin tapi sidin ketujuh lawan unda. Buktinya sidin ketujuh awak unda ini timbul sembahyang menggawi, puasa menggawi, berarti sidin ini sayang lawan unda. Gawian akhirat ini unda beparak. Jangan menilai ridha Allah lawan gawian dunia. Unda nijar diridhai Allah benar, kenapa aja kawan? Wah ini unda sugih benar. Sugih itu pintar kada dalil. Nang jadi dalil tuh pamurah. Nangaran Tuhan tuh ridho lawan orang sugih, dapatnya halal, setelah dapat kada engken. Nah itu ciri Tuhan ridho lawan kesugihan. Mun sugihnya aja belum tentu ridho lagi Allah, belum lagi nih Allah memberi sugih, ridho lah Allah belum tentu, bisa jadi istidrak. Nah cuma cirinya halal dan kada engken. Halal sama kada engken itu Tuhan ciri ridho. Allahu Akbar. Kenapa jadi sembahyang? Hendak ridha Allah. Cirinya kita diridai Allah, kita ridha sama Allah. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kita bila hendak ridha berarti ciri Allah tuh ridha kepada kita. Tapi bilanya kita sembahyang hendak minta dipuji, sangit betul. Karena kita kada hendak ridha. Paham kan? Bila Allahu Akbar, kenapa jadi sembahyang? Anak sugih. Apa aja sembahyang duha itu fadilatnya sugih. Jadi udah sembahyang duha ini anak sugih, itu aja di kepala kita. Kada ada pikiran lain, berarti Tuhan ngerawat tujuh. Kenapa? Kita kada hendak ridha Allah. Cirinya kita diridai Allah, hati kita ini ada hendak asal Allah ridha. Ciri dalilnya Quran, radhiyallahu anhum. Tuhan ridha kepada mereka. Apa sebab? Apa amalan? Wa radu an. Karena kita hendak ridha Allah juga. Masya Allah. Nah sekarang mun orang tulah hendak ridha Allah, jadi mun kada berduit tuh kawai tertawa. Kenapa? Obatnya asal Allah ridha. Nah kawa tertawa asal itu nanti kehendaki asal Allah ridha. Jakanya ikam tuh lawan pacaran ikam tah. Kita nih kada perlu yang hidup sugih, nang penting ikam cinta aku cinta ikam. Lapar keroncongan juga apa? Tapi kada masalah. Kenapa ada dibuat dalam buku masalah? Karena itu kada ada dalam pikiran. Nang ada dalam pikiran, dalam hati hanya satu, asal ikam cinta, aku cinta, ikam cinta. Nah iya sudah. Apa artinya hidupku tanpamu? Ujir. Kau bagaikan kembang, aku warnanya. Pengat bertangkai lagi ini. Antara kembang lawan warna kembang kan gak kau kepisah. Nang penting asal ikam cinta lawan aku, asal aku cinta lawan ikam. Kita makan kada apa-apa. Jadi jenang kuitan makan tuh cinta. Sangit. Dengan keridhaan Allah orang mampu hidup. Ini canggihnya hati. Dengan keridhaan Allah orang mampu tersenyum. Ini canggihnya hati. Bahkan dengan keridhaan Allah yang benar-benar diinginkannya ridha Allah, dia mampu kada makan sebulan dan lebih. Kenapa? Senang dengan keridhaan Allah. Abu Bakar Al-Adani kada makan, kada minum, kada guring sebulan, kada ubah awak sidin. Orang asyik. Nah ini kecanggihan hati. Kita nang guring nih aja mau. Guring nih mau. Guring pas jamnya, bangun pas jamnya, ya mau. Kenapa? Hati heng. Jadi batang tubuhnya hengnya lagi. Biar nang istirahatnya pas, biar istirahatnya normal. Tapi komputernya sudah heng. Wattnya nih 220 juga. Normal aja, kadang 110 tuh, apalagi di atas 220 kada normal aja, mengaktifkannya. Cuma komputernya kena virus, maka virusnya nih tersembunyi, ngalih dicari nang kayak ada virus, tapi virus mungkin kadang nang ahlinya nang mengetahui kan dapat, maka pulang tersembunyi, pulang virusnya nih di dalam kesembunyiannya. Mati kan bebuhan IT mencari. Nah mudahan kita bujurakan kehendak dulu. Kita nih hendak apa sekarang? Asal Allah ridhakah? Hendak sugih ya. Mun hendak sugih sepenjadi situ, tapi kawalah sugih, ada kawa juga. Mbah mati bebagian sudah waris, belum lagi dipantak kutas pacul anak sudah.
gelang jam pacul anak sudah abah berwasiat kayaknya bila aku mati kemampunnya han anak nang dapat wasiat langsung ambil gelang jam gigi palsu abah nang amas tuh dihungkitnya ada tahun nang kuitan bakan tuh mati nih bukannya lo linggis mbak amas sejajaran nih apa ikan berapa gram malar dinya diulah galang udah gampangan belum lagi harta abah nah sertifikat 5 kilan berabot tuh bang ini ampun dah berarti sugih lah mati itu miskin berarti nah pernah dibawa ada lah orang nang lebih miskin daripada mati ada daya perasa kok nang dibawa sebuting aja kain kapan tugin mun anak tak kena pintar tak bagus sedikit kain kapannya entah kena anak kada tapi pintar ya Rasulullah kain kapan tapi bahalai tugin seutingannya miskin banar bulik galang dipacul kakalong dipacul habis langsung mbahnya mati itu gugur ke ahli waris langsung hartanya inya bang ada bawa apa-apa kapan dibawanya Masya Allah kecuali nang darurat gigi palsu tadi kalau dihungkit antep sini udah kayak benyawa gitu jangan dia kara-karasi kalau di ano disensor no bibir nih supaya keluar gigi amasnya ada bulih atau bepen batis dicabutlah mati sudah biar ya dapat taklon orang-orangnya pakai apa han sampai mayat tuh tabawa 5 kilo amas mati tabawa 5 kilo dan kain kapan ada nang tahu wajib bongkar anak ya kan miskin nggak ada nah apalagi bisa kalau ibu wasiat bila aku mati kena patah kawan kolkas kan apa aja nang anak yang berwasiat bawa kolkas kawa juga berjualan es dikubur apa kula-kula berdahulu sudah mati jadi enak berjual es kan sampai kamati mikiran jualan kamati tuh berpikir anak berjualan aja seorang garing na ungak cengang ke kanan anak baca yasin cengang ke kiri anak baca yasin dihitungnya 10 ikong sawat aja bamamai bungol aja siapa jaga toko bungol aja han orang ini bacakan yasin segan seorang mati nyaman dihitungnya anak ke 10-nya ada berarti toko tutup nih berarti toko tutup bamamai bungol aja siapa buka toko bungol aja bamamai hendak mati mikirkan toko tuh kan kalau dibawa bulik ayo kain kapan itu bin untung sunat 3 halai nang wajib asal nutupi aurat aja tapi bahalai dari kakak lakban ujung-ujung supaya jangan tabu langkir tadi selesai sudah asal jangan tabuka aurat ha lakbannya nang murahan aja pulang bakas lakban nang ditawing na apa nang dibawa lagi anak sugih kerawa juga sugih lawan rasanya nala dalam hadis dalam kitab kadada mungkar nakir tuh betakon kayak apa cara berusaha kadada supaya berjual hintalu tuh lakas payu tuh nah kayak apa kadada nya nakon ini tuh bila sawat ikam laku bapasan mungkar nakir betakon kayak apa cara supaya berjual hintalu tuh payu bila inya sawat betakon kayak itu jawab aja dengan jujur ulun kada suah berjual hintalu tuh nah jadi barasih hati maksudnya masuk akan kehendak itu lo seperti hendak ini hendak baik jadi generasi muda asal hendak baik pertanda hati mulai baik tapi mun hati ini hingga malam minggu kemana ngarannya tuh nang rami penyanyian mbak nah disko kalau anunya tuh hati hendak kasih tuh aja berarti riget lagi hati itu riget lagi ketujuhnya anak main duit aja riget lagi hati ketujuh anak ke wadah lahong aja nih bila malam anu minggu habis pengajian ke lahong memberi berkat guru aja hati ini hendak nang kada baik aja berarti ciri itu hati jadi hendak ini dulu hendaknya hendak apa bila hendak baik berarti hati itu mulai baik termasuk baik hendak menuntut ilmu hendak mengaji Quran pikirannya hendak bagus saja pertanda hati itu mulai berasih anu rohnya tuh mulai sinkron lawan yang baik-baik sudah asalnya semalam Masya Allah hanya bangun guring berpikir bacuntan sudah bangun guring hanya langsung bacuntan nih malam ini siapa nang bacuntan jaran opos nih malam minggu nih banyak sandal bahamburan nih jar
di Masjid Jami jadi indah pura-pura kena jadi penuntut ilmu juga betapi baju putih kopiah putih juga tasbih di tangan begini bekas juntanan tasbihnya nih tuh duduk juga pindah husuk sebelum maghrib tapi sambil melelek sandal napa nang larang dasar niatnya ketujuh bener baju juntan kendaraan orang pentel jadi paculinya helm orang dileleknya danu pintar juga pulang pura-pura duduk di kendaraan kata helm orang ini hantuknya maka bawa gunting ini tataknya tali helm baunya buka pura-pura kata tahu muha iyalah dasar niatnya dasar kada bagus lagi hati ini kada bagus lagi terawai. Nah jadi membujurakannya apa hendak baik jangan hendak kada baik. Nah supaya hendak baik apa yang harus dilakukan? Hadirilah majelis ilmu karena kita tahu mana baik mana kada itu andaknya di dalam majelis ilmu. Hingga ujar ulama ciri orang nang hendak baik atau betaubat bahasa Arabnya ialah hadir di majelis ilmu. Dahanlah kita mati dalam menun sampai mati doakan aku doakan kamu kita sama-sama mati ini menuntut artinya biar garing misalnya sebulan 2 bulan 3 bulan lo kada kawa hadir sibuk dengan pekerjaan yang penting kada kawa hadir tapi tetap ditulis menuntut garing aku misalnya pernah aja aku pengajian kenapa jadi pernah akunya garing nah tetap ditulis menuntut mati aku ya nangjar Nabi banyak umatku matinya syahid di pembaringan kenapa ya karena niatnya ada utaknya ini enggak hendak baik cuma ada sawat dalam kitab Uswuriyah kisah-kisah orang-orang bahari jadinya duduk di muka rumah mahayal melihat ada tuyukan pasir mahayal jadinya jaka tuyukan nih amas bagi-bagi jadinya kampung nih mahayal aja kancang niatnya pokoknya jaka tuyukannya amas tuyukannya amas unda bagi jadinya sebertaan kampung nih dapat amas matinya salingnya dapat pahala bersadakah amas segunungan pasir sampai inya protes inya ingat lagi asa ada suah menggawin ini inya kalau salah julung bener ya malaikat kalau tak lain padahal unda jinya ada suah bersadakah sebanyak ini unda ji orang miskin nggak tahu lah gawin unda jinya di dunia tuh unda jangan bersadakah nang wajibnya aja kada kau gawin dah jangan sunat nang wajib bejakat kada nah unda nih gawin menerima sadakah lawan menerima jakat bejakat kada suah bersadakah ada suah hadang dulu jinya bujur jual lah pahala unda nih yang bagaya aja jinya jadi malaikat kada tersalah ini dari Tuhan di situ melentang ngaran nyawa bin nyawa alamat sebertahan jelas pikirnya asa percaya juga jadi jar Tuhan menangahi bujurai tuhai pakai sahnya jinya Tuhan jadi bujur nyawa ingatlah nyawa ada Allah semalam duduk di muka rumah bapaknya nah kalau melihat tuyukan pasir ingat apa gerang hati nyawa begretek hendak jakannya jadi amas nih gunungan pasir ini unda bagi-bagiakan amas nih unda tahu kencang hati nyawa unda tahu kencang niat nyawa unda tulis nyawa itu bersedekah nah bila sudah SMS lah iya kah habis itu sudah wassalam sono kirim aja dulu bila sudah iya kah ya habis unda guring biar itu ujung mata ini anu-anu nih niat ikam hendak memperkosa acil dasar utak ada bakal acil anak diperkosa jadi hendak ini nang baik-baik dulu nang baik-baik aja kenapa jadi nang ngaji hendak ridha Allah kenapa jadi Allah nang nyawaga nyawa Allah asal Allah ridha aja sudah selamat dalam hidup unda amun dibarisin sugih bang terima mun sing gara menjulung lalu bang sugih kan apa juga asal sidin hari itu lawan unda apa dah unda artinya hidup mun sidin kada ridha apa geran cirinya Allah ridha lawan nyawa unda hendak ridha sidin. Nah oleh karena itu jadi hendak menggawi apa aja cungulakan kehendak ridha Allah ayo aja kita nih camuh jawab bisa kehendak dah ya kalau lebih lah camuh orang hendak umrah duduk di titilaman mengaji yasin camuh dah kehendak nih ada nang sikong tulak umrah hendak melihat Makkah ada sikong hendak melihat Madinah ada sikong hendak merasain naik pesawat itu benar ya jadi tulak umrah nih hendak merasain naik pesawat ada juga nang jadi tulak umrah nih dibawai kawan jadi nak beramian lawan kawan macam-macam kehendak timbul tapi timbulakan sebuah kehendak nang bujur unda tulak umrah ini disuruh Tuhan dan hendak ridha Allah cungulakan jangan kan ingat mencungulakan itu walaupun cungulan macam-macam macam-macam cungulan ini camuh nang cungulan nang betuyok nenek kenapa jadi disuruh hakon datang di mana ada hakon beb Tuhan pun
umrah nyawa duitnya hebat Tuhan, unda mau kasih mulai gitu Tuhan, nang julung duit unda gitu Tuhan, nyawa ini unda suruh umrah, duit itu duit unda, imbah itu pulang unda ambili nyawa, unda siapakan supir, unda siapakan pilot, unda gerakan keluarga nyawa, sikong angkat tas, sikong ini sikong itu, tuh unda nang maambili tahu kada Tuhan. Namun sawat nyawa kada hakonnya Tuhan, bungol pada bungol, datang di mana ada hakon, disuruh Tuhan, hei umrah nyawa aja Tuhan, siap komandan. Wah, ya bahasa Arabnya labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik, siap laksanakan. Bungol namun disuruh ikam nih lah, maaf aku bepender, ampun ikam tuh pengajuan, kahandakan kawin, kahandakan mana kawin, karena kok lagi kok bilanya subuh ingin nama dahulu bangun tadudi kan ada nang menawari nyawa hendak kawin kah, pokoknya asal nyawa hendak aja, jujuran unda, pengantenan unda, nang maantarakan nyawa nikah unda, mobilnya unda, bebiniannya nang mencari unda, mun sawat ba indah nang pangajungan neneh bungol pada kayak gitu aja. Ya Allah, ini logika ya kah? Allah sudah menjulungi duitnya, ini duit pun aja Allah tulak umrah kan kada ada berduit kita. Innal hamda wan ni'mata lak, duit ini milik pian ya Allah, berarti nang patut dipuji ulun tulak umrah ini pian, hanya ulun nang patut dipuji karena nang menjulungi duit di pian. Mbah apalagi iya nang siap komandan turun, makin himong diambil Tuhan karena cagar ditamuakan Tuhan. Jangankan ke Mekah ke Madinah belum tulak inya sudah merasa Tuhan mendapati inya, jangankan inya ke Madinah ke Mekah, di rumah inya sudah seperti melihat Allah dan Rasul menjemput inya. Duduk senyum, makin meninggalkan lawan kampung halaman nang maambili diga himong hati, senang hati, kadingat lagi lawan nang kampung halaman. Kenapa? Senang dengan orang yang disenangi, Allah dan Rasul. Ya nanjurang bahari bila nyawa tulak lah, jangan berbalik lagi ke belakang, maksudnya jangan beindah atau berpikir ya Tuhan tulak ya Tuhan, kadang Tuhan lah ulun istiharah dulu bungolnya ya Tuhan ini duit unda nang maambili unda sawat do istiharah ya Rasulullah, ada usahnya jangan berpikir tulak ada itu arti berpaling atau ada pun lalu tulak. Amun misalnya tulak dari rumah menuju mobil lalu anak betakon bah kunci kamar mana bah, maka pian aja nang tahu kunci kamarnya bebulik pintarai. Jangan anak-anak di situ cari ikan serangan abah buat ke motor sudah nah, kalau lagi naik ke rumah naik aja, atau nabak kami benar nih pak buat ke motor sudah nabak kami jadi jangan pilih karena boleh babulik, oh kami akan di mobil lain aja nah lagi babulik pintar ya babulik ya ada apa yang penting hati jangan ada hakon. Siap laksanakan. Iya nang lalu setelah nawaitul umrah atau labbaik Allahumma labbaik ya Allah, siap tugas hendak apa yang nyuruh apa lon habis niat tawaf ya Tuhan, siap laksanakan. Habis tawaf sa'i, siap laksanakan. Senang tawafnya, senang sa'inya karena terucap labbaik Allahumma labbaik. Ada mungkin nang tawaf finallah finamade uyo harus semua siap kayak orang siap ya bah, ada kegampangan orang siap labbaik ini labbaik bujur lah, ada nang lelawanan nyala buruk lah. Nah kalau sudah, kenapa jadi tulak umrah, kenapa jadi sembahyang, kenapa sekarang jadi sembahyang, disuruh aja lagi ke dahakon lah bayang gitu kan gih. Nah ini tangannya, ini batisnya, ini kepalanya, ini awaknya, ini jeridinya, nah ada julung lah nyawa pokok ih aja lagi apa, tangan kada bisi julungi Tuhan, batis kada bisi julungi Tuhan, awak kada bisi rukuk nih, rukuk mah kada bebatis ya kan. Takbir tangan dikitip buaya, Allahu Akbar utung kirimi Tuhan tangan Allah, tangan kiriman nak mau lah kada hakon, datang di mana kada hakon, rukuk pulang bebatis, nah ada batisnya, baca Fatihah ya Tuhan, nah ini muntungnya bis nak muntung nanti julung Tuhan munyak lun koler Tuhan ku cabut aja Tuhan. Terus setelah siap laksanakan
apa nang dicari gerang asal pian himung aja Tuhan ulun nih hendak minta supaya ulun nih dipuji tiap pian lawan ulun baikannya sudah pujian benar pian lawan ulun sudah perhatian benar pian lawan ulun asa kada ada menandingi perhatian pian nih lawan siapapun perhatian pian nih nang ianya bapak ulun minta perhatian manusia minta pujian manusia nang pian gawin ini nang malah ngalahkan segala-galanya tangan pian julungi batis pian julungi awak pian julungi mata pian julungi muntung pian julungi tali rasanya kada ada kawan menuruti pian nang kaini nah jadi pun ulun sawat malelek nang lain bungol bin tambuk ulun makasih Tuhan ulun asal pian senang aja pian ulun sembahyang nih senang banget aja Tuhan nah ya siap laksanakan wah unda miskin akan nyawa aja Tuhan ada bapak juga Tuhan memang ulun ini miskin ulun ini hamba pian kada bisin apa-apa bujur juga aja Tuhan kada bergaya aja Tuhan amun kawa sugih bang nah amun kawa ya kita nih itu kada tapi wani juga berdoa nama di wali-wali itu ya Allah ulun asal pian ridha ya Allah pian sugihakan ulun terima pian miskinakan ulun senang asal pian ridha ya Allah tapi mun kawa sugih bang Tuhan aja nah ujungnya masih mahambat jadi kata wani juga lagi anda menikahi wali besar tapi wani lagi anu begayaan Tuhan aja itu nafsu masih hidup banyak tuntutan lagi nah ya kah jelas kah nah jadi mudah-mudahan hendak sembahyang mau lebih indah datang di mana indah barang dijulungi orang menggawi aja lagi ya kah nah ciri Tuhan ridha kepada kita ridha kepada Allah unda menggawi sembahyang unda hendak ridha Allah berarti Allah ridha kepada kita hendak mengaji unda hendak ridha Allah apa cirinya kita dapat ridha Allah ada tabuat kehendak ridha Allah nah kehendak lain itu bulan macam-macam cuma masukkanlah sebuah keinginan unda hendak ridha Allah mudahan bermanfaat dan sifat yang kepujian itu yaitu seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin 10 perkara pertama dari 10 bertaubat bebulik ke Tuhan lawas sudah meninggalkan Tuhan lawas sudah kada baikan lawan Tuhan temusuh lawan Tuhan lawas untung Tuhan ini masih baikan padahal hari-hari kita menyumpahi Tuhan madahkan Tuhan kada adil suapi Tuhan yang kita makan Allah minum diminumi sidin guring diguringakan sidin padahal hari-hari melawan Tuhan hari-hari kada maasi Tuhan guring diguringakan sidin makan disuapi sidin bajalan digarakakan sidin baduduk didudukakan sidin ingatkah sebuah sejarah di mana seorang buta Yahudi yang hidup di zaman Nabi yang musuhnya paling dibencinya adalah Rasulullah hari-hari caci maki lawan Rasulullah itu adalah makanannya namun inya kada menyadari bahwa yang memakani inya setiap hari adalah Rasulullah dengan tangan mulianya beliau dimakani si buta Yahudi ini si buta Yahudi dan kada tahu ini bila bepender sudah makan tuh unda muar banar lawan Muhammad unda kada ketujuk lawan Muhammad pokoknya Muhammad tuh paling benci di dunia ini nang memakani ini nang disambat dia hari-hari meninggal Rasulullah setelah meninggal riwayat menyatakan Sayyidina Ali tanya Sayyidatina Fatimah aku ini ada pang terpikir amalan abah nih kan Rasulullah mintuhan adakah nang hendak usambungakan jadi jar Sayyidatina Fatimah ada orang Yahudi itu nah abah tuh hari-hari memakannya kata kisah juga saya tidak tahu kisah cuma itu tahunnya memakani itu Nabi siang bilang makani wah aku nyambung di sini Ali sok harinya dibawakan makanan saat Sayyidina Ali menyuapkan makanan dijapainya tangan Sayyidina Ali untuk menyuap ke makan kemuntungnya siapa ikannya Sayyidina Ali masih menyembunyikan yang memakani ikan pang tiap hari kebenciannya lawan Nabi Muhammad itu luar biasa udah muar benar lawan Muhammad itu aja sambil disuapin terus asal lain ini tangan yang pernah disentuhnya tangan seperti kapas tangan yang pernah disentuhnya lembut selembut-lembutnya tangan itu kadada lagi lain ininya buta menyampati Nabi Muhammad itu bilang hapus Sayyidina Ali Masya Allah kayak apa Sayyidina Ali kan betapa hebatnya Rasulullah aja Sayyidina Ali betapa mulianya akhlak Rasulullah dia lalu dipaksanya ikam ini lain orang yang memakannya aku setiap hari aku tahu ini lain ini tangan lain cara menyuapi lain tak kasar sedikit tak kasar Sayyidina Ali cinta Rasulullah di hadapan Sayyidina Ali Rasulullah dihina-hina
dah nu dijujuhong sidin muar juga sidin. Bujur itu logika normal tapi masih dalam bentuk kesabaran. Lain dinyani nang memakani aku, lain orang yang hari-hari memakani aku, menyuap aku, lain apa biar Sidina Ali muar juga sudah. Muar pembahasa kita lah, orang yang menyuapi nyawa telah meninggal dunia. Ikamnya siapa? Sangit apa dia gitu curjuh. Aku adalah Sayyidina Ali. Siapa nama? Ali. Ali ini nanti Muhammad tuh kasar sangit. Sayyidina Ali masih untuk ada cabut pedangnya. Nyawa tahulah Sayyidina Ali nang hari-hari memakani nyawa tuh ia orang nang nyawa sambati. Hari-hari yang lembut menyuapi nyawa, hari-hari yang tangannya nyawa sentuh, hari-hari yang tangannya memasukkan ke mulut nyawa dengan lembut yang menganyangi nyawa, ialah Muhammad bin Abdullah. Menangislah si Yahudi, meminta ampun, meminta maaf. Coba kita ambil kisah Yahudi mahapa benci lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammadnya terus menyuapi, setelah tahu siapa yang menyuapinya, hati benci menjadi cinta. Nah sekarang kita nih hari-hari disuapi Tuhan, hari-hari memusuhi Tuhan, sembahyang disuruh kada mau, puasa disuruh kada mau. Sekarang tahu nang menyuapi kita nih Allah nang menyuruh kita nang setumat minta waktu 2 rakaat subuh, 3 rakaat maghrib, 4 rakaat zuhur, asar, isya, nang itu orangnya nang menyuapi. Apakah hati kita mau berubah? Pengoler menjadi rajin, enggan menjadi mau. Itu aja tuh sekelumit cerita sejarah bahwa Yahudi yang benci telah berubah menjadi cinta karena sebelumnya inya kada tahu, setelah inya tahu dia pun jatuh cinta. Hari-hari Rasulullah Allah nih hari-hari nyuapi kita, mencariakan baras, mantari iwak. Hari-hari kitanya mengaji wajah karas marabihi pasalah. Hari-hari Allahu Akbar, untung kada ditempelin Tuhan ikan Bismillah iya boleh. Hari-hari sembahyang nenek untung kan ditempeleng Tuhan. Allah tetap habis sembahyang ya Allah Firdaus ya Allah, melulu lagi sembahyang nih luput sudah Firdaus ya Allah. Tuntung mak sembahyang apa? Itik bahadangan, nasi bahadangan. Mudahan hati kita jadi berubah. Allah begitu baik kepada kita, kita nang begitu jahat sama Allah. Ya nang Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li. Sayyidul istighfar. Ya Allah, hari-hari pian kada pernah berubah menjulungi kenyamanan, kenikmatan lawan ulun, padahal hari-hari ulun menjulungi kesalahan dan dosa lawan pian. Ulun ni orang pembangkang, ulun nang kada paasian, tapi pian kada berubah, malah bebaik lawan ulun, bebagus kebaikan pian lawan ulun. Faufirli, hari ini ulun datang kepada pian, ampuni ya Allah, ampuni, ulun jangan sangiti lagi ya Allah. Ulun yakin hatan ulun benci lawan pian, ya pian ada sangit lawan ulun, pian masih baikan lawan ulun, masih sayang lawan ulun, memakani, meminumi ulun, mohon ampuni ulun, ampuni ulun. Maka siapa nang bertobat yakin Allah akan terima taubatnya. 2, khauf, jangan tapi wani lawan Tuhan. 3, sifat nang bagus, zuhud, menyukuri walau sedikit. 4, sobar, jangan menyalahkan dan menyangka dan menilai Tuhan nang kada baik. Ranai aja sobar bila dibari musibah. Jangan hamok, jangan menilai Tuhan nang kada-kada, itu karena perinciannya panjang lebar. 5, syukur, syukur limbung terus. 6, ikhlas. 7, tawakal. 8, cinta. 9, ridha. 10, 7, mati. Hakon aja mati, kadang nambah pikir toh kalahin pang Tuhan dulu, ulun berdudi aja Tuhan nang lain aja dicabut dulu, kada malah wayah ini gin Tuhan ulun katujuh karena mati bertemu cinta dengan orang yang dicintai. Nah, al-faslul awal fit taubah, pasal yang pertama pada menyatakan taubat. Adapun taubat itu maka yaitu permulaan jalan bagi salikin. Nah, artinya orang nang hendak menuju Allah, permulaan nang harus nyagawi ampih kada bagus, hendak bagus saja. Nah, ini kebersihan hati. Hendak bagus, kada hendak lagi kada bagus. Nah, ini awal perubahan hati yang di dalam bab agama disebut taubat. Nah, jadi ke situ dulu.